But the second point that I want to mention is that despite a budget or a budget line being approved, the actual expenditure shall be based on the actualization of that activity. So on the need, on the production of the legitimate invoice. So you can approve a budget, but if that activity has not actualized, that money will not be spent. The last point, Chair, what I want to mention is that all expenditures for this event shall be subjected to audit at the end of it all. Thank you very much. Titokoze ma panelist atu ndikubira ngati chair muli ndi mawu womaliza muta kuyankhula komanso ndikuwapatsira a secretary to treasury komaliza tikatero ndiye titsekula nthawi ino yakuti no atulakhani atu muta kufunsa mafunso titero kuti nthawi ino ngati muli ndi mawu ayankhuleni amalawi zikomo kwambiri. Ndimafuna ndimalize ndi motere kuti malo mwa Secretary General achipani chathu cha Democratic Progressive Party ndi akuluakulu onse ndifuna ndatsimikizire mtundu wa Malawi kuti the team remains firmly committed to ensuring that this event is remembered for years to come as a moment of pride and renewal. We are confident that the 4th of October will be a day when Malawians stand tall, proud of their democracy, proud that they did a good job on 16th September, and when Malawians will be optimistic about their future. So, and this is the day that will be unveiling to the nation and to the world the 7th President of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. And to members of the press, let me thank you once again for availing yourselves to this function. We do not take your coming for granted. You have decided to go and cover other functions. But for coming to be with us to cover the function, this confirms the importance that you place on the democracy of this nation. So thank you so much for being there. And we know that you're going to give us good coverage so that all Malawians should follow what is happening. Thank you so much. I think we'll open it up to questions if there are any. Thank you. Okay, if there's anything from you. Thank you very much, Chair. And again, to echo, the appreciation from members of the press. Members of the press, it is a very big day, Saturday. And we really appreciate, Chair, the collaboration that is there between, the team from the President-elect and government. It has been a very, very, important task, very, very, very useful collaboration, and hence this success. Otherwise, I don't have much to say, Chair. Zikomo kwambiri. Tsopano titha kuyamba kufunsa mafunso. Mwina mongo kuombera mkota mudzibwera kuombera mkota kuti chisangalalo chathu tikuchisangalalira kuti tikubwereranso utsogoleri waluntha, utsogoleri wodziwa kugwira ntchito, wodziwa kuti Amalawi mavuto awo ndi awo, kudziwa kuti kudziko kuno kuli njala ndikuthana nayo njalayo, kudziwa kuti kudziko kuno tikusowa ndalama zakunja ndikuthana nawo mavuto kusowa kwa ndalama zakunjako forex ija ndikumapezeka, kudziwa kuti kudziko kuno makolo akuvutika chifukwa choti school fees sakumayipeza, ana akumabwezedwa kusukulu kuthetsa kuti ana makolo asamalipira school fees zikhala yaulere. Izi ndi zimene tikakhala tikusangalalira, ndi zimenenso Amalawi anavotera. Tikamanena kuti a great return to proven leadership, transforming Malawi through a people-centered government, ndi imene tikunenera mutonse pamodzi kugwirira ntchito limodzi kuti tikakonzenso Malawi. Ndi mawu amenewa mundilole tsopano ngati pali mafunso ena ndikaona zinde kuti zimene afotokoza atsogoleri athu ndiye kuti zili bwino, zonsezo zamveka
koma ngati pena pake sipanamveke bwinobwino muzibwera mmodzimodzi titeronso kuti mafunsowa lizikhalako limodzi osayika kathumba kamafunso kamakhala ngati kakusokoneza sono mmodzi limene lili burning mubwere nalo mufunse amalawi na akumveni komanso akuluakulu athu atithandizire kuyankha ndi mudzibwera utsogolo kuno. You introduce your name and then you ask your question. Thank you very much. I will start with Aubi from Zodiac. Yes, over to you. Thank you so much, Honorable. Funso langa alikupita ku Secretary to Treasury komanso ndiye kuti ndi Finance Committee. Timafuna mwina mutatipatsa ngati nkotheka ma figures kuti ndi ndalama zingati zimene mukugwiritsa ntchito zimene mwapanga budget kuti zigwire ntchito pa mwambo umenewo. Ma figures wo sitidawamve mwina mutati pangira clarify kuti ndi zingati zimene zigwira ntchito. A chair aku finance kuchoka ku Chipani munanena kuti muonetsetsa kuti ndalama zikugwira ntchito moyenera. Mafunanso mutatipangira clarify kuti kapena ku Chipani so there is a certain amount ya ndalama imene ikugwira ntchito pa mwambo umenewo ngati zili choncho kapena ndalama zake ndi zomwezi zimene zikuchoka kuboma zikoma. Akuluakulu athu akuganizira bwinobwino kuphika mayankho ngatinso pali funso lina basi bwerani. This will be the first press briefing where we don't have a lot of demand for questions. Yeah, ndine Kondwani Miyala ku Nation Publications Limited. Honorable Suleiman anapanga mention kuti panali changes in the venue. Nimangofuna kumva kuti poyamba chimaini akukhala kuti andasintha chifukwa chani. Chair, you will guide how these questions will be responded. So over to you, Chair. Thank you. Thank you so much. Thank you very much, Chair, Moderator. The question about the budget for the function, for now, we may not be able to give you the exact figure because of the so many things that have changed. I think you heard that at first the venue was in Lilongwe, and hence I did communicate that there's a budget team which is also reviewing the budget. So for now, it may be a bit quickly to give up the figure, but I think the figure will be made available once the team has concluded its task. Thank you, Chair. Thank you so much. Pali funso limene lafunsidwa kuti kodi ino budget iliponso ina ya ku Chipani kapena ndi yomweyi. Nkhani ndi yakuti ku Chipani nafenso tili ndi budget. Chifukwa timadziwa kuti pamene okhala ndondomeko pali zinthu za boma chifukwa uwu ndi msonkhano wa boma ndi chilongosoko cha boma ndizo kana kukhala zimene ziza boma. Chifukwa imene chikuchitikachi si ndondomeko ya Chipani yayi. Nafotokoza kale kuti nkhani ya chisankho ya president makafika mpaka ku inauguration komanso kulumbiritsidwa zimenezo ndi za boma. Ndi amene akwenda kuti azitumikire apereke ku budget yake ndalama zake ndi aboma. Komano kumakhala mbali ina imene Achipani afuna kuti anthu athu otitsatira tufuna abwere achoke konse kunsanje mpaka kuchitipa abwere adzagone ku manamba ake ndi awa adzagone pakuti adzatani zimenezo sungatenge kuzunjika pa boma ndi kusokoneza kuja zimenezo tikupanga tokha ngati Achipani. Mafuna ndiunikire pamenepo ndithu ndiye zili zonse mafotokozera atsogoleri athu Bambo Juma kuti kudzakhala audit yo idzaonedwa ndithu mudzaona ndithu kuti zizi malaini onse am budget mwadzakhala kukhudza ndi zabomazo koma zokhudza za Chipani simudzaziona zimene zakhala tazirani tazitumikira tokha. Ndiye mukamaona mwina Saturday mudzaona mwina magali moto onyamula anthu a Chipani ngachapsezeganiza kuti ndi aboma amene apereka ndalama zimene zizo ndi zatokha za Chipani. Ndafuna ndiunikire pamenepo. Ndiyeno pali nkhani ina kukamba nkhani ya venue anafotokozapo honorable kuno kuti venue ya mbiri inali ku Lilongwe imene inali ku Lilongwe tifotokozere choncho inali ku Bingu National Stadium ndiyeno yasintha kubwera ku Blantyre ku Kamuzu Stadium.
palibe chifukwa chenicheni chimene chapangitsidwa imeneyoyo amasankha a president elect kunena kuti ndimafuna kuti msonkhano wanga ukhalire kuti ndiyero palibe kuti tiganize mwa deep kuti chifukwa chani iyayi ndikusintha basa president angoona kuti pakali panopa poni ndidakali ku Blantyre kuno monditengenso mdipiti wanga ndipite ku Lilongwe bwanji tingomaliziratu zino kunoko komanso majaji athu a high court ku headquarters kwawo ndikuti ndiku Blantyre kuno ndi afotokozayo zambiri ufunisisa ndithu boma kuti zambiri tidule makosti tichepetse ndalamazi ndipo pamene tingathe kudulapo tidule ndiye majaji athu angochoka athaso azitavutanso atha kuyenda pafupi pompa pachichiri pompa akatero tikalumbitsanso pachani pafupi pompa sipafunikano kuononga ndalama zambiri ndichifukwa dzatero kuti akhale kuno a president athu ali ku Blantyre konkuno zonse zingochitika kunoko mwachangu zikomo kwambiri. Mwina akuboma kungopanga assure the nation kuti kuchipani sikudabwere ma request kupita kuboma kuti ino pa budget imeneyo kuli za chipani a secretary to treasury kuti amalawi adziwe kuti mwambowu za chipani zili pa chipani kunyamula anthu katitenga ku constituency kwathu izo ndi zathu za ife ku chipani za boma ndi za boma. Mungu apanga assure amalawi kuti adziwe zimenezo zikomo kwambiri. Chair, moderator, I think as presented by the chair, the collaboration which is there between government and the team for the president-elect is basically to appreciate the flow of logistics, the flow of events, not necessarily to take resources from the budget to the party. It's basically how the, for instance, entertainment izaenda bwanji, izafuna ndama zoyiruka bwanji, izilichosepo, izilikepo. So it's basically trying to agree on the flow of events. Thank you very much. Tikatero ndiye kuti tafika kumapeto. Tikuthokozeni nonse amalawi amene mwakhala mukutitsatira masamba osiyana kuli siningachule mwina ndikachula pano ndi walawi mwina nyumba ina ndi ndikhala ngati ndalakwitsa koma nonse amene muna joina ndikumatimvera ndikumva kuti takonzekera bwanji mwambo wa pa 4 October wa Saturday ikubwerayi wolumbiritsa president wanu mwamusankha nokha kuchokera ku Chitipa mpaka na kukafika ku Nsanje kuchokeranso kusalima mpaka na ku Mchinji kamodzi ndi kamodzi osatinso kubwereza yayi. Tikufuna tikuthokozeni munali pamenepo. Saturday tieni ku stadium kumwina chair sina fotokoze ku stadium kuja kuntunda kuja analetsa kumene kuja ndi mmene mujamo mwina anthu okalowa mmene muja akakhala ochepa kuli bwino kulawirira ngati ufuna ukalowe mu stadium koma ngakhale kuti sunalowe mu stadium panja paja paliso malo tinoti tokakhala koma tonse tieni tibwere mwambo uzayamba 9 koloko mamawa ndi kaya kumangochi stadium tieni tikafikeni mwachangu 9 koloko kaya mkulilongwe kusivo tikafike mwachangu 9 koloko kunzuzuso chimodzimodzi titero kuti metadere mutafika kumapeto ngati pakhaleso zina zimeneno akulu athu ali ndi zotanga yankhuleso ku mtundu wa Malawi. We will also quickly organize a press briefing with you kuti sotauze amalawi koma tikuthokozeni padakali panopa Mulungu akudalitseni nonse. Tinayamba ndi pemphero zimakhala sobwino kumalizitsa ndi pemphero titero kuti honorable Whiskers bwerani mpemphere kenaka titero kuti tikwangule zikomo kwambiri. Mundilole kuti ndayitane honorable Whiskers kuti atipempherere zikomo kwambiri. Tipemphere. Ambuye mwaonatu mmene zimaonekera zinthu zokuti zikuyenda mchilungamo kufotokoza kwabwino kuchoka ku chipani cha DPP kufotokoza chimvemvemve kuchoka so kumbali ya boma. Timatititere kuti tikuthokozeni chifukwa chokuti mwaulola mwambo umenewo kuti uyende bwino kuchokera poyambirira paja kufika mpaka na pamaliziro. Atatitu mwaona mmene tachezera ndi atolankhani, mwaona mmene tachezera ndi mtundu wa Malawi. Tikuthokozeni sitikuchesa cholanda.
ndipo ngati press briefing ikukoma chotere kuli bwanji mwambo olumbiritsa weniweniwo mmene ukakomere. Ifeyo ambuye zonse tikuzisiya m'manja mwanu, kwa ifeyo ndikunyadira kumwamba kudyere nyama, pansi pano tidyera mtoliro. Pamene tikuchoka pamalo pano Atate pitirizani kuti ang'anira, tithandizeni kuti tipitirize kutumikira makomiti osiyanasiyana mwaluntha kufikira titafika Saturday lomwe tikuyembekeza kukhala ndi mwambo okongola, mwambo olumbikitsa abambo a fuko lonse, President wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika. Atate tikusiya zonse tikamachoka pano m'manja mwanu, mu dzina la Yesu Khristu tapempha ichi, amen. limenelo ndithu pemphero kutsekera ndithu msonkhano wa tolankhani omwe umachitika kuno ku Mount Sochi mu mzinda amene wa Blantyre, umene akuluakulu aboma komanso akuluakulu a chipani cha DPP anakonza, ndipo ayankhula zambiri makamaka kungofotokoza kuti zokonzekera zikuyenda bwanji mwambo olumbiritsa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika umene uchitike loweruka likubwerali. Ndi anena ndithu kuti kumbali ngati ndalama zimene agwiritse ntchito akhale akufotokoza bwino lino chifukwa pali zina zingapo zimene zasintha mwina mu ndalama imene igwire ntchito, komanso akamba kuti chipani cha DPP chikhale chikugwiritsa ntchito ndalama zake makamaka pokatenga kaya anthu awo kubwera kuti azatenge nawo gawo kumwambo umenewu. Chipani cha DPP chigwiritsa ntchito ndalama zake ngati chipani mwachokha, osati ndalama zimene zichoke kuboma. Maso ambali abomawa atsimikiza kuti atsogoleri a maiko anayi atsimikiza kuti azabwera pamwambo olumbiritsa mtsogoleri ameneyu, ndipo maiko amenewa ndi Eswatini, Botswana, Zambia komanso dziko la Mozambique. Atsogoleri awo atsimikiza kuti ndithu azabwera ku mwambo umenewu. Dzina langa ndine Kasim Aubi, ndikusiyeni mukuonerabe maprogramu ena pano pa Zodiac Television. Tikhale tikupatsirani zambiri zomwe zikhale zochitika chifukwa anena kuti ma press briefing amenewa akhale akuchitika ndithu, ndi ifenso tikhale tikupatsirani zomwe zikuchitika pokonzekera mwambo olumbiritsa mtsogoleri ameneyu, komanso zenizeni zochitika pa tsikulo Zodiac zakhala konko kupatsirani zimenezo. Inu mukhale ndi masana abwino.